Соҕуруу Сахалин куоракка ыытыллыбыт Азия оҕолоро кыһыҥҥы спортивнай оонньууларыгар Николай Максимов биатлоҥҥа биһиэхэ бастакыннан республикабытыгар мэдээл аҕалбыта. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Амма улууһун спорка уонна физическэй культура салалтатын салайааччыта Эдуард Васильевич Ефимов ыалдьыттыыр. Уонна Саха Сахаачча аатынан оҕо спортивнай оскуолатын спорт дириэктэрэ Ньургун Валерьевич Иванов уонна Николай Максимов бастакы тренера, Сулҕаччы орто оскуолатын директора Алексей Ильич Никифоров. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан, үтүө күннэн. Дьэ бу Сахалинтан эһиги кэллигит, хотортон дьэ настроениеҕыт хайдах ааста дьэ бу күрэхтэһии ол туһунан. Тун кыайан кэлбит, металлар кэлбит дьон настроениебит олох үчүгэй буолла. Тон күрэхтэһии тэрээһинэ наһаа үчүгэй. Ол күнү маантан мин ити оҕобун эккирэтэ сылдьар буолан биатлону уонна тугу эрэ көрдүм, хайыһары. Оттон атын көрүҥнэр эмиэ олох үрдүк таһымҥа ыытылыннылар. Наһаа үчүгэй. Күрэхтэһиигэ оттон сырыттыбыт. Уонна бу оттон дойдубутугар бу эргиллэн кэллибит, кыайыы көтөллөөх. Уостанан Сахалин үчүгэй баай компактнай баай куорат эбит. Уонна оттон тутуута бу аныгы олох требование терапевтаан эрэр көстөр уонна били буолар сирдэрэ барыта чугас-чугас турара инфраструктурата дьон бэлэм бу именно кэлбит дьону көрсөргө бэлэмэ атмосферата үрдээн үчүгэй. Кыһыҥҥы оонньууларга саамай табыгастаах куораттартан биирдэстэрэ. Оттон республикабыт биһи киэн туттар оҕолорбут алта медали аҕаллар. Олортон бу биир медали Николай ылла биир бастакынан. Бу туһунан дьара кэпсээн. Коля Максимов спортивная школа иитиллээччитэ буолар. Сахааччы спортивная школа директорын үлүн быһыытынан билиһиннэрэбин. Кини тоһуқачыттан төрүттээх хохоччуга үөрэнэр оҕо. Спортивная школа биһиэхэттэн 15 сылаахтан үс отделение арыллыбытыттан хайыһар бастыгынан эмэ арыллыбыта, то бастыгытыттан онтон онно Артемьев Анатолий Афанасьевич диэн тренергэ эрчиллэн буһан-хатан Алексей Ильичтэн передайдынан баран Антон биатлоҥҥа Адлаш Алдаҥҥа Сафаров Альберт Алгатовичка блин Алдаҥҥа дьарыктанар Текалевара сылдьаллар. Онто биһи онон кин туттабыт биһи оҕобут Саха сириттэн бастакы уонна хотох медали аҕалбыт. Онто бу бастакы тренердэ ыйдахпар Николай хас сааһыттан дьарыктаммытай? Кинилэр отон айылҕаттан бэриллибит кыахтаах оҕо. Киниттэн онтон үчүгэй тустуук да тахсыан сөп этэ, үчүгэй боксер да тахсыан сөп этэ, үчүгэй стрелок да буолан тахсыан сөп этэ. Только оттон именно кини бу тугу хайыһары талан ылбыта, хаамай ыарахан спорт көрүҥүн. Уонна билиҥҥээҥҥин оттон бу сөбүлээн дьарыктана сылдьар. Үһүс кылааска үөрэнэ сылдьан миэхэ кэлбитэ. Мин оччолорго оттон бу хайыһар секциятын арыйбытым. Ону дьоннорун кытта кэпсэтэн көҥүллэтэн бараммын кини эдьиийинэн кэлбиттэрэ. Онтон бастакы сылтан сразу оттон кини оттон сүрдээх баҕалаах олох. Мин оттон өйдүүбүн бастаан мунньан баран маннык кэпсэппит. Оннуттан мин хайыһар туһунан оттон кэпсээбитим кинилэргэ бу сүрдээх ыарахан спорт көрүҥэ диэммин. Бу секцияҕа үлэлиирэ кэлэҕит диэн. Ону уол олох мин үлэлиэҕим диэн олох баҕалааҕыттан биллэр этэ. Олох билиҥҥээҥи олох үлэлии сылдьар. Үлэһит оҕо олох. Маладьыас. Оттон Сахабыт сиригэр уопсайынан көрдөххө бу биатлон спорт көрүҥэ төһө сайдыылааҕый? Улахан тут хамсааһын ити Алдан базата тутуллуоҕуттан хааланна диэн саныыбын. Атаак буллаҕына туох була. Биһиги именно бу Анатолий Афанасьевичпыт, Артемьевпыт улахан тренердери кытта хоҕуруу дойду тренердэрин кытта кэккэ хайыны кыһыны быһа үллэһэн бу холоро сбор бэрээдэгинэн именно күрэх сборга бараннар хайыннары күһүннэри быһа дьарыктанан бу биир сыллаах үлэ буолбатах бу хас уонта сыллаах үлэ түмүгэ буолар онон холобура Анатолий Афанасьевич бу күрэхтэһиигэ баара эбитэ олортон үөрүөҕэй этэ хомуйуох иһин былырыын күн сириттэн барбыта онон биһи Анатолий Афанасьевичка махталбыт муҥура суох була Онон сбор именно сборунан сылдьан билим холобура Россия күлээх тренерер ити эппиттэрин курдук Альберт ким Тагилышка дьарыктана сылдьар буолан билин мастерствота өссө үрдээн иһэр. Бу күннэргэ оттон күрэхтэһиэхтээх Спартакиада школьников России уонна первенство России кыттаары сылдьар уонна март бүтүүтэ кэлиэҕэ күрэхтэһэн. Оннук була. Оттон мен оттон Анатолий таһынан эмиэ оттон доҕорбут туһунан эмиэ кылгастык этиэхпин баарабын. Биһиэхэ Колялыын бу Анатолий Афанасьевич курдук киһини кытта болохпутугар билсэн, ыкса доҕордоһон, бииргэ үлэлээн ааспыппыттан сүрдээх дьоллоохпут. Анатолий ытыт эппиттэрин курдук Амма улууһун биир саамай киэн туттар айылҕаттан айдарыылаах тренерэ. Ону кытта бу сылларга үлэлэһэммит бу ситиһиилэр кэллилэр диэн оттон бэлиэтиэхпин баарабын. Онон дьэ бүгүн кини аатын, кини сырдык кэриэһин, оттон кыайыыбытын бастатан туран киниэхэ аныыбыт. Уонна да кини кэргэнигэр, олоҕун доҕоругар Александра Ивановнаҕа биһиэхэ оттон уолбутугар ийэлии истиҥ сыһыанын иһин улахан махталбытын тириэрдэбит. Уонна оттон билигин кини кытта российскай таһымҥа үлэлии сылдьар эдэр көлүөнэ тренердэргэ бу Сахалиҥҥа бара сылдьан кинилэри кытта билистим. Үчүгэй баҕайы бэйэлэрин идэлэрин толору баһылаабыт, бэйэлэрин үлэлэрин олус сөбүлүүр ыччаттар эбит. Онон мин оттон эрэллээх кэллим, салгыы ирдэ үлэлэһиэхтэрэ диэн. Онон Михаил Сергеевич Чугуновунан сирэйдээн Алдан куоракка баар центр подготовки лыжников бары үлэһиттэригэр махталбытын тириэрдэбит. Оннуттан биатлон аксакалыгар, блин, эппиттэрин курдук Сафаров Альберт Толгатовичка, оннуттан эрэнэбит. Кини халалтытынан уолбут оттон Россия биатлоҥҥа үрдэллэрин этэҥҥэ дабайыахтара дии. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу үтүө сарсыарда биһиэхэ кэлэн наһаа үчүгэй хонууну кэпсээбиккитигэр махтанабыт, үлэҕитигэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт.